Postrados ante tu presencia, Señor Jesús, venimos a orar la oración de la tarde, Padre de amor y misericordia. Nos unimos a la Iglesia Universal con la oración de las vísperas. Y con esta oración te damos gracias por este día, Señor, que está culminando, por todas las bendiciones que has derramado en cada uno de nosotros, tus hijos, Padre de amor, en nuestras familias, en la iglesia entera. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Bendito, alabado y adorado sea Jesús, en el santísimo sacramento del altar. Sea para siempre bendito, alabado y adorado. Bendito, alabado y adorado sea Jesús, en el santísimo sacramento del altar. Sea para siempre bendito, alabado y adorado. Bendito, alabado y adorado sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Sea para siempre bendito, alabado y adorado. Mi Jesús sacramentado, mi dulce amor y consuelo, ¿quién te amará tanto que de amor muriera? Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, y por los siglos de los siglos. Amén. Himno. Vengo, Señor, cansado. Vengo, Señor, cansado, cuánta fatiga. Van cargando mis hombros al fin del día. Dame tu fuerza y tu caricia tuya para mis penas. Salí por la mañana entre los hombres y encontré tantos ricos que estaban pobres. La tierra llora porque sin ti la vida es poca cosa. Tantos hombres maltrechos, sin ilusiones, en ti buscan asilo sus manos torpes. Tu amor, amigo, todo, tu santo fuego para su frío. Yo rogué la tierra y puse trigo. Tú diste el crecimiento para tus hijos. Así en la tarde, con el cansancio a cuestas, te alabo, Padre. Quiero todos los días salir contigo y volver a la tarde siendo tu amigo. Volver a casa y extenderte las manos dándote gracias. Amén. Señor Dios mío, a ti grité y tú me sanaste, te daré gracias por siempre. Salmo 29. Te ensalzaré, Señor, porque me has librado, y no has dejado que mis enemigos se rían de mí. Señor Dios mío, a ti grité y tú me sanaste. Señor, sacaste mi vida del abismo, me hiciste revivir cuando bajaba a la fosa. Tañed para el Señor, fieles suyos, dad gracias a su nombre santo. Su cólera dura un instante, su bondad de por vida. Al atardecer nos visita el llanto, por la mañana el júbilo. Yo pensaba muy seguro, no vacilaré jamás. Tu bondad, Señor, me aseguraba el honor y la fuerza, pero escondiste tu rostro y quedé desconcertado. A ti, Señor, llamé, supliqué a mi Dios. ¿Qué ganas con mi muerte, con que yo baje a la fosa? ¿Te va a dar gracias el polvo o va a proclamar tu lealtad? Escucha, Señor, y ten piedad de mí. Señor, socórreme. Cambiaste mi luto en danza. Me desataste el sayal y me has vestido de fiesta. Te cantará mi alma sin callarse. Señor Dios mío, te daré gracias por siempre. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Señor Dios mío, a ti grité y tú me sanaste. Te daré gracias por siempre. Dichoso el hombre a quien el Señor no le apunta el delito. Salmo 31. Dichoso el que está absuelto de su culpa, a quien le han sepultado su pecado. Dichoso el hombre a quien el Señor no le apunta el delito. Mientras callé,
se consumían mis huesos, rugiendo todo el día, porque día y noche tu mano pasaba sobre mí. Mi savia se me había vuelto un fruto seco. Había pecado, lo reconocí. No te encubrí mi delito, propuse. Confesaré al Señor mi culpa, y tú perdonaste mi culpa y mi pecado. Por eso, que todo fiel te suplique en el nombre de la desgracia, la crecida de las aguas caudalosas no lo alcanzará. Tú eres mi refugio, me librarás del peligro, me rodeas de cantos de liberación. Te instruiré y te enseñaré el camino que has de seguir, fijaré en ti mis ojos. No seáis irracionales como caballos y mulos, cuyo brío hay que domar con freno y brida, si no, no puedes acercarte. Los malvados sufren muchas penas. Al que confía en el Señor, la misericordia lo rodea. Alegraos justos y gozad con el Señor, aclamadlo los corazones sinceros. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Dichoso el hombre a quien el Señor no le apunta el delito. El Señor le dio el poder, el honor, el reino y todos los pueblos le servirán. Cántico, el juicio de Dios. Gracias te damos, Señor Dios omnipotente, el que eres, el que eras, porque has asumido el gran poder y comenzaste a reinar. Se encolerizaron las naciones, llegó tu cólera, y el tiempo de que sean juzgados los muertos, y de dar el galardón a tus siervos los profetas, y a los santos, y a los que temen tu nombre, y a los pequeños y a los grandes, y de arruinar a los que arruinaron la tierra. Ahora se estableció la salud y el poderío, y el reinado de nuestro Dios, y la potestad de su Cristo, porque fue precipitado el acusador de nuestros hermanos, el que los acusaba ante nuestro Dios día y noche. Ellos le vencieron en virtud de la sangre del Cordero y por la palabra del testimonio que dieron, y no amaron tanto su vida que temieran la muerte. Por eso, estad alegres, cielos, y los que moráis en sus tiendas. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, y por los siglos de los siglos. Amén. El Señor le dio el poder y el honor, y el reino, y todos los pueblos le servirán. Lectura de la primera carta de San Pedro, capítulo 1, versículos 6 al 9. Saltad de júbilo, aunque de momento tengáis que sufrir un poco en diversas pruebas. Así la pureza de vuestra fe resultará más preciosa que el oro, que aun después de crisolado por el fuego perece, y será para vuestra alabanza y gloria y honor en el día de la manifestación de Jesucristo. A Él no lo habéis visto y lo amáis. En Él creéis ahora, aunque no lo veis, y os regocijaréis con el gozo inefable y radiante al recibir el fruto de vuestra fe, la salud de vuestras almas. Palabra de Dios, te alabamos, Señor. Responsorio breve. Nos alimentó el Señor con flor de harina. Nos alimentó el Señor con flor de harina. Nos sacó con miel silvestre, con flor de harina. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Nos alimentó el Señor con flor de harina. Cántico evangélico. El Señor derriba del trono a los poderosos y enaltece a los humildes. Proclama mi alma la grandeza del Señor, se alegra mi espíritu en Dios mi Salvador, porque ha mirado la humillación de su esclava. Desde ahora me felicitarán todas las generaciones, porque el poderoso
ha hecho obras grandes por mí. Su nombre es santo y su misericordia llega a sus fieles de generación en generación. Él hace proezas con su brazo, dispersa a los soberbios de corazón, derriba del trono a los poderosos y enaltece a los humildes. A los hambrientos los colma de bienes y a los ricos los despide vacíos. Auxilia a Israel su siervo acordándose de su misericordia, como la había prometido a nuestros padres, en favor de Abraham y su descendencia por siempre. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, y por los siglos de los siglos. Amén. El Señor derriba el trono de los poderosos y enaltece a los humildes. Preces. Invoquemos a Dios, nuestro refugio y nuestra fortaleza, y digámosle: escucha, Señor, nuestra oración. Dios de amor, que has hecho alianza con tu pueblo, haz que recordemos siempre tus maravillas. Escucha, Señor, nuestra oración. Que los sacerdotes, Señor, crezcan en la caridad y que los fieles vivan en la unidad del Espíritu y en el vínculo de la paz. Escucha, Señor, nuestra oración. Que el mundo prospere y avance según tus designios y que los que construyen no trabajen en vano. Escucha, Señor, nuestra oración. Envía, Señor, operarios a tu mies, para que tu nombre sea conocido en el mundo. Escucha, Señor, nuestra oración. A nuestros familiares y bienhechores, difuntos, dales un lugar entre los santos, y haz que nosotros un día nos encontremos con ellos en tu reino. Escucha, Señor, nuestra oración. Ya que por Jesucristo hemos llegado a ser hijos de Dios, nos atrevemos a decir: Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dadnos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Oremos. Tú, Señor, que iluminas la noche y haces que después de las tinieblas amanezca nuevamente la luz, haz que durante la noche que ahora comienza nos veamos exentos de toda culpa y que al clarear el nuevo día podamos reunirnos otra vez en tu presencia para darte gracias nuevamente. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y es Dios, por los siglos de los siglos. Amén. El Señor nos bendiga, nos guarde de todo mal y nos lleve a la vida eterna. Gracias, Señor Jesús, porque nos has permitido orar ante tu presencia, Padre de amor, porque nos has permitido, Señor, venir a tu encuentro, darte gracias por este maravilloso día que nos has concedido. Gracias, Jesús, porque nos has permitido ver la tarde de un día más en nuestras vidas. Permítenos, Padre de amor, seguir alabándote con nuestras vidas, con nuestro testimonio. Gracias, Señor Jesús, por nuestra familia, por nuestro hogar. Gracias por nuestra comunidad, Padre de amor y bondad. Gracias por esta comunidad de peregrinos, quienes oramos unos por otros, para que, Señor Jesús, te hagas presente en nuestras vidas, obres, sigas obrando maravillas en cada uno de nosotros. Gracias, Señor Jesús. Alabamos y glorificamos tu nombre. Bendito, alabado y adorado sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Sea para siempre bendito, alabado y adorado. Bendito, alabado y adorado sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Sea para siempre bendito, alabado y adorado. Bendito, alabado y adorado sea mi Jesús en el santísimo sacramento del altar. Sea para siempre bendito, alabado y adorado. Mi Jesús sacramentado, mi dulce amor y consuelo, quien te amara tanto que de amor muriera.
Hasta pronto, Señor Jesús.